thekthe. ST aphan longle pek thekthe. PSP aphan longle pek thekthe. PSP go back. PSP go back. PSP go back. PSP go back. Go back. Pini nelitum ladak rat kachingrum, lake kopi apotsi rat kachingrum ma, lake nelitum la PSP, Pump Storage Project pu, labangso atengki kebiji pu, second reservoir ke abangke neli longle, Longhu Longki Teron asopo, Ren Teron alongle, ahidi alongle alongsi reservoir tengki kebiji pu alam do. La amatsi nelitum kadokave rat pen chenglok neli methang jongjung kachematha ta neli phu, neli phi adin nangdokkhor pitekang la chot ta kali. Neli po pen nelitum banghini, neli po pahemerok pen labangso aphi neli po pen neli banghini, neli penang an ako pen la bihek ako pensi neli labangso adim sok kacho-e long adim. Laso alongle ahidi adong akhok alongsi nelitum alongle nangkaparlo labangso reservoir tengki nangkeselam piji pu abangke neli ning oilak. Athe nelitum aphan neli kopisi neli ning oilak pulo ma ladak compensation ta longle, ajat ta longle. Apotsi neli abangke halak batai isi vetve, batai hini vetve nelitum labangso kaprotest. La amatsi kethe kiding Karbi Anglong, Team Karbi Anglong CEM pen chenglok MLA, MP hoi aphan ta neli choningri bomlo. Sitame halabangso kachoningri neliphan thang angthek, neliphan nangpaklangkle, nelitum rat atum aphan inglong arlok, longku longdang, thepai thereng, teke ingnar, apok arum karjap atum aphan thang alam angthek ave. Methan kang-u anon rek ave. Apotsi non thot ta nelitum ington thekthe. Non ephrang kevangji kopi arni lone, komantu lone nelitum arnisi sose, nini sose nelitum ke labangso project dak pen iri retik ke kachesong la-an sose si neli kepangtangji, neli men Ren Teron, Longhu Longki Teron arong. Nanglitum rong ko-an lo to? Nelitum non dak rong kep ne rong koi ra phli ne do non pini. La non rong koi ra phli arat sitame nelitum laso atengsi chetong bomji, an sose armu si nelitum chetongjilang. Kevangjilang arni neli adin atarik chechinine sitame arnisi dharna ta dovekji, Salkol along sitame nelitum todam sar. Chiklo jon le do nangji ta dodetji, hopta kangthim le do nangji ta dodetji, la-an ajakong do nelitum rat kachesong ke. Lasi la-an jongsi nelitum aphan nangphri bomjilang, nangpasung bomjilang pulo tangte kacharipon, ilitum council kacharipon asongja atum, mate ilitum akethek kere, mate ilitum alongle phelang nangpachehemphudun abangphu atum sitame revenue a-EM pen chenglok, lapente la ilitum a-CEM pen chenglok, ilitum a-MP pen chenglok, ilitum a-MLA pen chenglok, kadokave kethe kiding atum aphan ta neli non thot ta choningri thu le thotlo. Si laso Longhu lapen Tortelangso mate hala Lokhi Pahar, haladak Lokhi Pahar abangke storage adim lo, haladak kapangsom kibui kepangpen adim lo, haladak pen lower tanki abangke neli longle alongsi purilo, lower tanki labangke neli longle, neli hidi alongsi kapuri. Neli pek thekthe. Amatsi neli kopilo ma, neli phu arkleng ke dak henlo. Neli phi arkleng ta dak henlo. Nepo arkleng ta dak henlo. Neli pei arkleng ta dak henlo. Non neli ta dak thotsi nelitum ke kithi ta daksi kithi. Emen kechevang ta daksi emen kechevang. Neli phu ta dak pensi kithi, neli phu ta daksi amen kevang. Non neli po ta dak pensi kithi, dak pensi amen kevang. Neli ta daksi neli thipo, dak pensi neli men chevangpo. Apotsi neli ke labangso ahidi pen chot kali alongle kadokave ta nelitum a-area along ke pek ta pek thekthe, bi ta bi longle, dak pen terek vek nangpo pusi CEM sir akehai lapente MLA akehai lapente MP akehai atum aphan ta choningri le thotlo. Si neli lapu-an choningri jongsi eson ba, asapso bak nelitum aphan ardi pu ahormu nangpipedet apot, ako non jongsi non pini arni kachesong pen jongsi pini arni labangso kedo pen jongsi nangkroidun thekthe pulo tangte, nangchetondun thekthe, nanghon thekthe pulo tangte, ansose si nelitum ke chesong helang. Lasi ephrang kevangji sitame nelitum sodak pensi ansose si nelitum chingrumji, ansose si nelitum chesongji, lapen kachesong ke nelitum ke iphi kit chiruirelo nelitum ke. Chiruire, chiruire. Kopi pusi iphi kechirui poma, iphi kechirui ke aron avelo, neli longle phelang pena. Lasi neli jongsi neli phi chirui ronglo pulo tangte, neli piso, neli so, neli hem, neli rit, angton, neli phu, neli phi ta aning nang-oilakpo. Neli tiri tiram ta aning nang-oilakji. Apotsi neli phi arkleng, neli phu arkleng, labang ke borvet si neli bivetji. Rimvetji, bivetji. Labangso apirthe rure tik, uve ingkoi noi, uve thomkep noi. Sitame neli labangso apirthe along pen ke chi-iri ta chi-iri thekthe, neli men kevangji ta ladak, nelitum kethi ta ladak, keklem ta ladak, kecho ta ladak, chotiki ta ladak, neli methang ahidi along ke pabilong, amatsi pabilongle kaprek a-district, kaprek a-state along papon-ik nangpo. Si nanglitum la media abutung atum aphan ta choningrilo je nanglitum lam neli pangdang pinoi, lapen ta la nelitum rat det kadokave neli mekar pen chenglok. Nelitum lapu kedo rong thom, rong phli, rong pho, rong throk, rong kep sose lapu alen ta kedo rong ingkoi ra phli arat kadokave aphan ta nanglitum a-media abutung aphansi choningri thule thotlo, nanglitum lam nangpangdak pidun ra, nangpangdang pidun ra, labangso kadokave kethe keding atum aphan pachinipo pusi choningrilo, kardom. Non hedi neli Langparpan agaonbura abong si pu, arat aso si pulo. Tame dak PFP pu aphuthak ke la rong ingkoi ra throk angadim ke nangpilongle. Dorsing Ronghang punoi, Amarsing Tisso punoi, Tuliram Ronghang punoi, majok kethe keding ta nangpilongle dak ke, lahai akam ke. Alangtum jopadap an nangchethonji ma, an ma nangthonji ma dak. Jopadap nangthonji kan ta. Ha? Nangthonji ma alangtum. Nangthon nei. Jopadap netum churichot ansi netum kai masi kechecho. Netum ne jakong ansi kechecho. Alangtum jopadap tangka poisa nangthon plak. Lahai unji ma, arnivang ma, daily unji ma. La-an jongsi un pote netum ke risk nangchechak-i. Un-e ke alangtum. Ahimot noi ma. Ha? Alek akror jopadap arnivang. Pini ke penap nangthon, penap ke penap dik ke nangthon, unji ma la-an. Un-e di, un-e ke ante. Pilo ante alangtum lahai lahai scheme Karbi Anglong dan ante alangtum bineng ke, ha? Chetherak re ma lahai arleng situ. Therak re ma. Therak re ma lahai tu. Chetherak re me. Ko-an pene alangtum aphan apok the. Kepathe ke, komat atum si pathero, rat atum si pathepo. Ha? Rat si pathe ke di. Ante, pilo alangtum lahai scheme Karbi Anglong det ma kevan ni. Jagat jagat ponoi, belek belek jagat ponoi, pilo alangtum Karbi Anglong det tong kevan nangpo ma lahai. Lasi latum chokche arleng the pu jat atum, jati an chokche, Karbi Anglong arleng the atum chokche. Lason kali kematha. Lason matha chokne chokche. Lasi matha pame kani Karbi arleng the atum. La emethang jagat pote, emethang Karbi aphansi chelang pon nai, chechari pon nai. Non alangtum kopilo, bang khai bangsi, a patta piji, ason ason document piji. Anke lahai tong Karbi kachinghon pulo ma lahai tu, ha? Karbi kachinghon ma la, Karbi kachinghon nangthek ma. Khai kachinghon, longri kachinghon, longpat chinghon ma, ha? Bangso aphansi chinghon chotji ke ante. Non konat jagat ne ho bangso Karbi aphan nangpathi. Ante lahai na alangtum chetherak re ma. Emena hem hongkup alongsi ephansi nangpathi lang. Ili si kepathi ma bangsi nangpathi na hala. Ha? Chetherak re ma lahai atum Karbi arleng the atum. Apo ma doni lam ve. Kejut lo. Project nangbi thekthe, bilongle, bilongle, neli ahin pen ke bilongle, bilongle, neli nangdopik, lasi nanglitum media abutung atum ahin pen ta nangchoningrilo, nanglitum aphan sodak pen lam nangpangdak-ik te neli ahin pen ke nangchoro parji, lasi angko nelitum ahin ke procession tame dak dam-ik nangji te dam-ikji. Dak procession tame dam nangji te nelitum ke dam-ikji. Anke arleng kethe atum tame nelitum along ke camping vang longle, mei meeting ta nangdo longle. Anke non ke nelitum aphan ke kopilo, lam pen kipu anik lo, eri chimun ta chingthan nanglang. Anke ichi ili chithok ta nangthat-ik lang. Lasi aphi ta kelang anke arleng kethe aphan ke Dorsing Ronghang aphan punoi. Hen-o bangtuk ason, miso si ile bor pete thethe pu ason thakthak. Dorsing Ronghang aphan ta nelitum bor pak pensi pahai-iklo. Lasi pahaidet pen aphi nelitum aphan nanglang ma nanglangle, nanglangle ajoksi non ke. Aphi ong nang cancel ong. Bang akhei aphan ke kanghon, Karbi Karbak aphan ke non abang ke pechiti lup rakat noi pusi nangpu-iklo. Lasi nelitum ke konatlo, neliso, nelisu, ma nelisomar pen konatsi nelitum ke kat athai dolang, konatsi kedodam athai dolang. Nelitum ke ave-iklo. Lasi nanglitum media aputhak atum pen ta sodak pen alam nangpangdak-ik non. Lasi neli ke lam ethan ta la-an thek-e, lapu-ansi neli lamthe ington-ikkoklo, kardom. Arat lapen pini kachetong mei hemphu kehai lapen along along pen kevang alohi sarpo atum, nelitum la PSP lapen hydro project pek thekthe pu alam lapen Tuliram Ronghang sar ilitum a-CM nangpu pirthimi kemang. Pirthimi kemang ke pi apotsi kemang ma, nelitum Torte Langso longho aphansi nangmang. Lokhi Pahar la-ansi nangmang. Alang pong ka sabe ta ho. Lapulo pulote Dorsing Ronghang le hem le chedamtang ta chok mati. Alang mahang achimur alang do. Tame kali. Dak nelitum Lokhi Pahar Torte Langso alongsi teng. Lapulo pulo pulo tangte nelitum aphan eviction pu ke nangpunting ai neli. Thura damoi, kali pulo nangthat-et pu pura punoi. Lason thelaklak pulo pulo nelitum aphan MLA, MP itum leak peme pen alangliphan, nelitum leak peme, idung erai monit apot laphan ke eri chimun chethan lonang pusi anuttin abangphu ta long live pu kehang dosi eri chejong dun sese. Non apor ke eri chimun chethandet pen aphi ichethok abang ethat rong. Lapulo pulote itum Karbi akhei ke jonogosti pisi dolang. Karbi akhei ke khaipi pusi pubom. Khaipi mate itum aphansi chethok sa bom pulo khaipi khaiso mandet pu. Lasi labangso longri, labangso ahavar, labangso adim, labangso ajakat, longho punoi, rongtukong punoi, Torte Langso punoi, Lokhi Pahar punoi, ladak pen abang ke madu ta tenglongle, lapen laso project terekre pulo tangte dak High Court chot kali, Supreme Court anta nelitum chedani, rat pen thurpaksi. Lasi laso aphuthak along abang ke nelitum ahin pen abang ke kroi thekthe lapen ako alanglitum Assam under, Assam ahavar, Karbi Anglong ta Assam, Mailu ta Karbi Anglong. Haladak le Kopili alangli enam ta chok ke. Girjeng le bikok ta Korkanthi alang vanlong ke. Torte Langso detlo ma anang long pen latum nangkerok ni. Kerokji akam ave. Hadak ke ejeli lo lake vang thorthor pu. Pipe ta piang nilo. Mailu, Girjeng, Nutun Bojar, hala kopilo, Uttor Borbil. Lahelo bidamoi, hadak pen ke pirthimi kemang puke, latum ke pirthimi kemang abang ke thangnat ta kalilo. Torte Langso longho rongtukong Langparpan. Laso pirthimi kosonsi laso ahavar a-Karbi atum aphan pathi thekji ma, kosonsi pareng-etji ma. Alangtum aphan chulikdun peme nonke, alangtum aphan neri chimun kethan ke aleve pinsi nonke ne chethok ikethat abisar si vanrong. Lasi Amarsing Ronghang punoi, Dorsing Ronghang punoi, Amarsing Tisso punoi, Dorsing Ronghang punoi, lapen Bidya Sing Engleng punoi, alang jong hele kuti kuti tangka do tame, alangtum tangka dolo, netum ke ante kechuji pilo, alangtum tong ron phrui phrui ma. Netum aphan erong re, netum rat atum abang ke thang abela nempu hanjang chutikipo, lasi netum chochot dochot. La-an ta nangkelang un-e, laso adim lason ketengji, laso adim lason kebiji pu abangke neli ahin pen kroine lapen rat ahin pen nelitum kroine. Lasi nelitum ke laso project ke pini pen abang bong. La ilitum Ador Sing Ronghang, Omor Sing, ape Bidya Sing Engleng. Latum hadak hydro project company pen atangka van tame chevoi damnoi, lapen itum laso ahavar ke nelitum nangpekpi. Lasi sarpi sarpo atum an aphan tame la-ansi neli lam ingtonkoklo. Pen apoisa chevoi dam-ik nangpo, lapen nelitum ahavar abang nangpajok nangpo hydro project teng lama si tenglongle. Lake neli men Dimapur Ingti, Tortelangso agaonbura.